Witam serdecznie. Dziś zrodził mi się pomysł na taką świąteczne okienko, rameczkę, drzwi, jak to sobie to nazwie. W każdym razie został ten element wycięty z płyty HDF. Mam on tak około 20 cm wysokości, do tego ma podstawkę. Jako tło naszej ramy postanowiłam wybrać taki papier do scrapbookingu, srebrne gwiazdki. Odrysowałam kształt właśnie tej ramy, okienka. No i teraz wycinam sobie. Oczywiście możemy tu różne papiery, czy to ryżowy nakleić, ale ja właśnie wybrałam taki świąteczny z gwiazdkami. Z tyłu tego papieru druga strona jest biała. Możemy tu na przykład wkleić, czy od razu napisać jakieś życzenia świąteczne. Całą ramkę maluję farbą akrylową, metaliczną w kolorze srebrnym. HDF stosunkowo dobrze właśnie się kryje farbami metalicznymi, później już nie musimy lakierować, ma delikatny połysk ta farba. Jest to farba z firmy Pentar. Po wyschnięciu mocuję wycięty właśnie papier z tej mojej ramki. Do ramki używam taśmy dwustronnej. Odkąd jakoś zaczęłam używać, bardzo się przekonałam i czy to wstążki, czy właśnie papiery do scrapbookingu. W wielu wypadkach używam właśnie tych taśm dwustronnych. Nie ma problemu, że nam przemoknie klej, dobrze trzyma i wszelkie elementy z papieru świetnie, czy to wstążki, świetnie możemy mocować na tych taśmach dwustronnych. Występują one w różnych szerokościach, więc w zależności od potrzeb możemy je zastosować. Tylko cała sztuka przykleić i później oderwać ten zbędny papierek. Teraz właśnie musimy tak nakleić, aby ładnie nam się wyłożyło, nie wystawało poza obręb do ciętej ramki. No troszeczkę mi tutaj nie wyszło, z jednej strony delikatnie wyszło poza obrys, ale cóż, mata pod spód, nożyk i damy radę. Musimy podocinać, objeżdżając krawędzie, wszystkie nadwyżki papieru. A tutaj troszeczkę mi brakuje z drugiej strony, ale myślę, że to jest z tyłu i nie umniejsza całemu efektowi ten minimalny brak. Teraz nakładam troszkę pasty śniegowej. Na razie tak na samą górę, jeszcze do końca nie mam przekonania, jak to ma wyglądać, bo wyciągałam różne jakieś elementy świąteczne na papierach ze scrapbookingu, czy różne skrapki z bermaty. I teraz będę dopiero coś tworzyć. Jeszcze nie do końca mam nawet koncepcję, ale w miarę pracy coś nam pewno wyjdzie. Tutaj postanowiłam troszkę czymś tą ramkę ożywić, czyli taki dosyć soczysta zieleń i czerwona gwiazda betlejemska wycięta z foramiranu. Troszkę musimy je wymodelować przy użyciu żelazka, podgrzewania, aby nadać im ładny kształt. Składam po 2 elementy, w środek kremowe pręciki i odrobinka kleju na gorąco i powstają moje gwiazdy betlejemskie. Również listeczki przykładam do spodu żelazka na małej gąbce, dłutkiem troszkę modeluję i teraz sklejamy wszystko w całość. Już uformowane te gwiazdy betlejemskie przyklejam na kleju
na gorąco. Małe listeczki, generalnie czerwień i troszkę zieleni. Jakieś mocuję malutkie dzwoneczki i całość do mojej ramki, okienka przymocowuję na kleju na gorąco. Te dzwoneczki były sznureczkiem związane, więc tutaj nadwyżki sznurka obcinam. Już góra ramki prawie że gotowa. Jeszcze napis Wesołych Świąt, też na kolorze, na kartonie czerwonym. I górę mamy taką dosyć ożywiającą czerwoną. Teraz musimy się zająć dołem tego naszego okienka. Jeszcze postanowiłam małe jagódki, akurat nie miałam, a wykorzystuję tutaj zwykłe drewniane czerwone kuleczki, które klejem na gorąco przyklejam i powstają takie małe owoce. Teraz zarówno gwiazdę betlejemską, jak i moją ramę wykańczam pastą śniegową. Pasta śniegowa firmy Pentar. Ta pasta strukturalna z drobinkami, grudkami takiego śniegu. Teraz tutaj dla ożywienia możemy jakiś mech wykorzystać. Ja tutaj mam akurat taki sztuczny, plastikowy mech w takich połówkach kulek, ale oczywiście może być czy to mech chrobotek, czy jakaś gałązka zielona. Coś, co wypełni nam dół właśnie tej kompozycji. Wszystko sklejam razem klejem na gorąco. No i skoro to ma być ramka świąteczna, troszeczkę jakieś akcenty zimowe. I nie wiemy, jak z tą zimą będzie, ale troszkę śniegu na ramce na pewno nie zaszkodzi, doda nam takiego klimatu świątecznego. Tutaj wykorzystuję małe gwiazdeczki, mini reniferki, wycięte z bermaty. Reniferki są w kolorze takiej naturalnym bermaty, natomiast te małe gwiazdeczki, śnieżynki spryskałam brokatem wcześniej w sprayu i dzięki temu są takie dosyć błyszczące. Odbijają się tutaj nam pod wpływem światła i błyszczą, więc tak w różnych miejscach gdzieś tam je doklejam, aby praca ta nabrała takiego świątecznego, zimowego klimatu. Tu był jakiś pomysł na choinkę, ale ostatecznie z niego zrezygnowałam, bo wydawało mi się, że będzie tego zbyt dużo. Zbyt dużo się działo, poprzestałam na tych mini reniferkach. I jeszcze troszkę pasty śniegowej. I moja rameczka, moje okienko świąteczne nabiera końcowego wyglądu. Myślę, że może być to taka jakaś dekoracja, czy to na biurko, czy mały prezencik dla kogoś świąteczny. Papierów do scrapbookingu mamy bardzo dużo, różnych dostępnych na rynku, więc na pewno coś można znaleźć ciekawego. Całość jeszcze spryskuję lakierem, a następnie posypuję bardzo drobniutkim brokatem. Dzięki temu wszystko jeszcze bardziej się błyszczy. Może tutaj nie do końca oddaje ten film, ale no brokat robi taki końcowy efekt, czy można brokatem w sprayu popryskać całość. I tak oto z tej szarej ramki powstała, wydaje mi się, że dosyć wesoła, sympatyczna, świąteczna ramka, okienko. Wszystkie produkty użyte w tym filmie dostępne są na naszej stronie www.drewlandia.com.pl. Dziękuję serdecznie za uwagę.